एक मौका का पहला sermon होगा The Coming of Jesus Christ. Namai Hera gu sam anui ’ngking railang rabe ze, Khrista wangkeu dai rabe kacheube rasam. और Bible verse मैंने सुना है। Hera gu sam i ne pie gaibe ze, Matthew chapter 24 verses 37 से लेके 39 तक। Samibe Mathaibe ne raube peruak 24 gu pedum 37 gene 39 lungge bambe. सुनिए। Chuna anui ’ngking kei. Noabe ting ge gum ze, ziemmena na wangkeube ting ge du chigum gu lei. Hedui nai wang makge Noabe ’nnei ki ge gutbe naimikpui chang ze, penui tew ze sak zai henâu kû zai henâu kai ze bam lei. Hedui nai wang ze penui ’nteubena ze teitat te mak tâne penui chî mak ze bam lei. Ziemmena na wangkeube ge du chigum gu lei. Hera gu samibe ’nteubena pei ze ra ne hingnam mai lau. Amen. जब भी यीशु मसीह को आएगा बोल के, फिर वापस आएगा बोल के मालूम है। Heguang Jisu Khrista kedeipereige wangkeu dai gu lei be haibena ne chi lei. और यीशु मसीह ने भी खुद कहा के ये बोला है कि हम आप लोगों को अकेला नहीं छोड़ेगा। Zai Heguang Jisu Khrista ne du aigum ze cheu ze rang lei, I ningnui je ningnui runne bam ra hangge sâu gai ra mak lei ze kacheu de lei. हम heaven में जाके आप लोगों के लिए जगह बना के और आप लोगों को वहां में रहने सकने के लिए आप लोगों को लेने के लिए हम वापस आएगा बोला है। Zai I tinggîm tat lu ze ningnui bam hangge teleu ai lu ze ningnui je ngua ra wangkeu dai gu lei ze kacheu lei. और ये अंतिम समय यीशु मसीह को आने का समय तो यीशु मसीह ने ये भी कहा है। Zai chi beting na langbe Heguang Jisu wangkeu dai rabe ting ze Heguangpeu ne du rang ’ntuai de lei. यीशु मसीह आने का दिन, आने का समय तो कोई भी मालूम नहीं है। Zai Heguang Jisu Khrista wangkeu dai rabe ze mi ne de beting pehî ze chî mak lei. इंसान लोगों भी मालूम नहीं है, स्वर्गदूत लोगों भी मालूम नहीं है और यीशु मसीह खुद भी मालूम नहीं है। Ziemmena du chî mak zai, tinggîm angelme du chî mak zai, pa du chî mak lei kacheu lei. और सिर्फ पिता मालूम है। Kane Pepeu runne chî lei kacheu lei. उसी मुताबिक हम लोगों यीशु मसीह जरूर वापस आएगा, इस दुनिया में हम लोग को लेने के लिए बोल के हम लोगों को मालूम है। Chipau luigum ze Heguangpeu wangkeu dai gu lei be ze chî de lei, mai kat mak ka mai kat ga anui wangkeu dai gu lei be chî lei. और एक दिन हम लोगों का एक धरती में से वापस heaven में जहां से हम लोग निकला है, वहां में फिर वापस जाएगा बोल के हम लोग। Zai mai kat mak ka mai kat ga anui wangkeube bam chi tinggîm ge ai kedei gene anui je tat dai ra hangge pehî chang gu lei. इसके लिए सबसे पहला हमारा दिल और दिमाग में ये रखना चाहिए कि Pau ziegene anui lungge railangbe ge aipau ze anui lungge kai ra hangge kanang lei. ये धरती का आदमी नहीं है हम लोगों। Anui â ai kedei peirei gu ziemmena mak lei. ये मिट्टी में से हम लोगों का कुछ भी relation नहीं है। Aipau kedei ge anui dage mâ de kahedaube kangkaibe ga lei. ये दुनिया में हम लोग सिर्फ एक क्षण के लिए मेहमान है। Anui aipau kedei ze anui hangge lokat hesangme gum ze bam mai leube bam lei. एक छोटा सा समय के लिए मेहमान है। Aipau pehî keduine hi hangge anui bam mai kau lei. और आज जितना भी इस चर्च में आया है, Zai namai ai heraki ge wangme leine, कोई भी ये नहीं कह सकता कि वो इतना साल, इतना साल जिएगा बोल के कोई भी पता नहीं। Zai acheu chi ge, aigum ze ringhang gu lei ze mi de aige wangme chî ra mak lei, chî me lei. जो लड़का भी होने दो, जो लड़की भी होने दो, माई लोगन भी होने दो, ये left hand, right hand का भी होने दो। Aige leume du, rame du, apui apeume du. कोई भी कितना समय तक वो जिएगा पता नहीं। Lang dai kine ndai beting dai ti ria anui ring gu mei be mi de chî mak lei. और इस दुनिया में हमेशा के लिए रहने वाला इस दुनिया में कोई भी नहीं है। Zai kedei peireige beting beta ring ze bam rabe kau mi de ngga lei. चाहे वो क्रिश्चियन हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, जो भी हो। Herakiangname du, Hindume du, Muslimme du, Sikhme du, mi mi ge du. ये दुनिया में हमेशा के लिए रहने वाला कोई भी नहीं। Aige beting beta ring bam rabe kau mi de ga lei. परमेश्वर ने ये भी कहा है कि Aize Hera ne du kacheu lei. ये दुनिया तो एक कागज जैसा फोल्ड करता है, उसी तरह ये दुनिया तो एक दिन हम फोल्ड करेगा बोला है। Aipau kedei peirei ze lesi nzui wang gum ze, market maka market ze nzui wang gu lei ze kacheu lei. और ये दुनिया को हम एक दिन ऐसा उल्टा करेगा। Zai aipau kedei peirei ze market a puang ku mai gu lei kacheu lei. इसलिए ये दुनिया को हमेशा के लिए रहने वाला चीज नहीं है। Pau ziegene ai kedei peirei ze beting beta bam rabe bam mak lei kacheu de lei. इस हिसाब में ये बदन Pau ziegene ai anui hemei pum ze जितना सुंदर भी हो, ndaizeu ge pelui ze bam le su du, जितना खराब भी हो, जितना गोरा भी हो, जितना सफा भी, काला भी होने दो, ndaizeu ge sia su du, ndaizeu ge ha ze nguk ze zai tik ze bam le su du, हमेशा रहने वाला चीज नहीं है। Beting beta bam rabe merua mak lei. ये दुनिया में, ये दुनिया से जितना भी निकला चीज हुआ, जितना भी सामान निकला है, एक भी हमेशा के लिए रहने वाला चीज नहीं है। Ai kedei gene patbe ze ramme leine ze beting beta bam rabe ze kat de ga lei. ये हम लोग बाइबल में मालूम है कि जाना है कि Aize Bible gene anui chi de lei. हम लोग एक दिन हेवन में जाएगा या तो हेल में। Mai kat a anui tinggîm maksena mi zai tat sing gu lei be Bible gene du anui ze keteilia de lei. और आज जितना भी ये चर्च में, मंडली में आया है, एक ना एक जगह तो आप लोग जरूर जाएगा। Zai namai mui ai raki ge wangme leine bam kat, kam mak ka bam kat ka anui tat kam ra kau lei. कोई हेल में जाएगा या तो कोई हेवन में जाएगा। Mihangsama mi zai ge tat ku lei, mihangsama tinggîm ge tat ku lei. इन दोनों में से आप एक ना एक में जरूर जाएगा, ये पूरा 100% तय है। Zai aipau kena ruage kat mak ka kat kat tat sing gu lei ze hai ge hai chi kat lei. जाएगा, लेकिन ये बदन भी आप छोड़ के जाने वाला है। Zai aize anui tat gu lei, kane aipau meipum ze tau lu ze tat ra kau lei. जाएगा तो सिर्फ आत्मा ही जाएगा। Zai tat ra di ze na anui keringbe herui runne tat ra kau lei. जो हमेशा के लिए रहेगा। Chi beting beta bam ra hangge ze. इसके लिए हम सबसे पहला ये दिल में रखना चाहिए कि हम लोगों का जो आत्मा है, वो हमेशा के लिए रहने वाला चीज है। Chipau ziegene anui ning chi ra, anui kerim ge lu tei ze bam ra, anui gu keringbe, anui gu herui da, beting beta bam bam ra kau lei, kacheube ze. यही आत्मा के लिए प्रभु यीशु मसीह तो वापस आएगा। Chipau anui keringbe, anui gu herui lu dai ra hangge, heguangpeu a wangkeu dai ra kau lei. ये बदन तो बाइबल में ये बोला है कि Ai Bible gene rang ai ze ai hemeipum za. ये बदन तो मिट्टी से बनाया है, फिर वापस मिट्टी में चला जाएगा। Ai meipum za kedei ne tew ai kau dadege kedei chang dai gu lei ze kacheu lei. जो हम लोग को देख नहीं सकता, हम लोग के अंदर में जो पवित्र आत्मा, सॉरी, आत्मा, हम लोगों का जो आत्मा है, वही है हमेशा के लिए सर्वदा के लिए। Chi anui ngau chi lakbe ze anui dage bambe anui gu herui ze beting beta ring ze bam rabe bam ge tat ra kau lei. वही चीज को लेने के लिए फिर यीशु मसीह जरूर वापस आएगा। Chipau ze lu ra hangge Heguang Isua nai kat mak ka mai kat ga wangkeu dai sing gu lei kacheu lei. और यीशु मसीह ये हम लोगों को वापस लेने के लिए आने का टाइम के लिए ये बाइबल वर्स में हम लोग जो पढ़ा है, Zai heguangpeu anui ze, इसी तरह से होगा बोल के ये बोला है। Zai heguangpeu anui ze lu ra hangge wangkeu dai rabe hai hangge aigum ze rang ai de lei. यहाँ में हम लोग मिला है कि Aige anui ze tew ze teilia de lei. यीशु मसीह जब वापस आएगा, Heguangpeu wangkeu dai dezaine, नोआ का टाइम का जैसा जरूर होगा। Noabe ting ge gum gu lei ze kacheu lei. नोआ का टाइम का जैसा जरूर होगा, ये बोला है। तो नोआ तो कैसा हुआ था, ये हम लोग को जेनेसिस चैप्टर 6 से देखने से हम लोग को पूरा पता चलता है। Noabe ting ge gum gu lei kacheube ze anui ze Hera gu sam gene teiliabe ze ndaigum mei ze Genesis gene chapter 6 में, Genesis peruk 6 gene anui ze keteilia de lei. 6, 7, 8 तक मिलेगा। 6, 7, 8 ge anui ngau gu lei. तो 6 में लिखा है कि Peruk 6 ge tew ze rawai ze, प्रभु ने एक धरती को पूरा पानी से सफाई किया है। Hera ne ai kedei peirei hedui ne nai wang ra hangge tew wai de lei kacheu lei. वो पानी से सफाई करने के टाइम में ये दुनिया का धरती का आदमी लोग उनका क्या तरह से रहा था। Hedui ne kedei peirei tew ’nchi wangbe lu, nai wangbe luage ’ndaigum ze ziemmename bam lau. यहाँ verses 28 में हम लोग पूरा मिला है। Pedum 28 ge cheu ze ngau de lei. ये पानी जो बड़ा होने का आगे Chi hedui nai wang rabe suage, और पूरा दुनिया को खत्म होने का तक kedei peirei nai wang tui kam mak ge, आदमी लोग शादी किया है, zai ziemmena ramme kû ze mei ze, खाया है, पिया है, tewsak ze, और आराम से बैठा है। Zai lungting mi chai ze penui bam de lei. और अंतिम तो क्या हो गया, क्या आया बोल के ये दुनिया का आदमी लोगों को पता नहीं था बोला है। Zai nâlangbe ge ’ndaigum wangchang mei be ze ziemmena ramme chî mak ze bam de lei. उसका मतलब क्या हुआ बोलने से, Chipau rimba ze ’ngkau tew lau ze na, जब धरती प्रभु ने धुलाने के लिए जब बारिश गिराया था, उसी समय इंसान लोगों आराम से ऐशो आराम किया था। Zai Hera ne kedei peirei tew ’nchi ra hangge hedui nai wangbe ze bambe ting ge ziemmena ramme lungting mi chai ze bam de lei cheu lei. शराब खा के बैठा है, लड़की लड़का शादी करता है, घर में आराम से बैठा है। Tew ze sak ze meneu ze hangleu tu ’nta ze kilung ge tew ze bam de lei cheu lei. इनके लिए अंतिम समय आ गया, लेकिन इनको पता नहीं है। Chime hangge penui hang nâlangbe ting wangchang de lei kane penui beting ze chî mak lei. क्योंकि इनको पूरा दुनिया का ऐशो आराम से पूरा आँखें blind कर दिया है। Chime ze kedei peirei lung katemibe ramme zene penui mik tewchit kam di de lei. यहाँ तक कि प्रभु ने जो नोआ को बुलाया है, नोआ ने, "चलो, चलो, हमको मदद करो, प्रभु ने ये दुनिया धुलाएगा," बोल के, अंतिम समय आ गया बोल के बोला था, वो भी वो लोग नहीं सुना है। Zai Hera ne rang aibe sam ze Noabe ne rang ze, kedei peirei beting dai gu de lei ze rang ruabe sam ramme zu penui chî mak ta de lei. क्योंकि उन लोगों का दिल में ये प्रभु ने एक दुनिया जो धुलाएगा बोल के कुछ भी उन लोगों का expectation नहीं था। Penui dage penui kaningbe ze Hera ne ai kedei peirei tew ’nchi gu de lei kacheube ze penui keringbe penui chî mak ta lei. आराम से बैठ के शादी करके खाया पिया है, ऐश और आराम करके आराम से बैठा है। Lungting mi chai ze tew ze sak ze kû de mei ze penui bam kam di de lei. और ये enjoyment से इनका दिल को पूरा blind कर दिया था। Aigum ze lung katemibe ramme ne penui lungmik tewchit kam di de lei. इसलिए जब तक ये दुनिया जो पूरा पानी से भर्ती नहीं हुआ, तब तक वो लोग क्या हो गया बोल के इनको पता नहीं था। Kedei peirei hedui nai wang ze nai tui mak tane, aigum ze nai wangchang penui ga mak tane ge penui de ze tew ze bam di de lei. और second coming भी ठीक उसी तरह जरूर होगा बोल के यीशु मसीह ने बोला है। Zai chigum ze wangkeu dai rabe, Khrista wangkeu dai rabe ting ge du chigum gu de lei kacheu lei. हम लोग यीशु मसीह को जरूर आएगा बोल के हम लोग को मालूम है। Heguang Jisu Khrista wangkeu dai rabe ze wangkeu dai sing gu lei be anui chi lei. लेकिन हम लोगों को भी यीशु मसीह कब आएगा बोल के हम लोग ये नहीं सोचा है। Kane ’ndaitewbe mai ge, Heguang Jisu Khrista wangkeu gu mei kacheube ze anui ning ai mak lei. कल भी आ सकता है। Nchumai du wangkeu le dui. परसों भी आ सकता है। Namai du wangkeu le dui. आएगा बोलते मालूम है। Wangkeu gu lei be anui chi kam de lei. लेकिन हम लोग को भी ready किया है। Kane anui lu, keda ku ze bam de mei. बहुत कमती आदमी ऐसा ready किया है। Na kecham ne, kecham ne anui keda ze bam de lei. और ready तो किया, किया है। Acheu ze keda ba keda bam da. यीशु मसीह आएगा बोल के जो expect करता है, Heguang Jisu Khrista wangkeu dai gu lei ze hegui ku ze bamme. सिर्फ expectation से नहीं होगा। Kaguibe runne chang lak lei. यीशु मसीह को welcome करने के लिए हम लोग को ready से बैठना पड़ेगा। Heguang Jisu wangkeu dai ra pa hangge anui keda ku ze hegui ku ze bam ra lei. ये होना बहुत जरूरी है। Aize nang lang de lei. आज आप यीशु मसीह को वापस आएगा जरूर मालूम है, expectation में है। Heguang Jisu Khrista wangkeu dai gu lei ba anui ’nteube na nemai du chi kam lei. आप यीशु मसीह को welcome करने का हालत में है ना नहीं है? Heguang Jisu Khrista wangkeu ra hangge nang dage kaheguibe la la de mei. न सिर्फ expectation में है। Nang acheu ze wang gu lei ze kaheguibe runne mei. अगर welcome करने का हालत में नहीं है तो, Hegui kuabe luilung ge bam mak sena, जब यीशु मसीह आएगा, Heguangpeu wangkeu dezaine, आप जरूर रोएगा। Nang hapsing gu lei. और यीशु मसीह आने से आप जरूर डरेगा। Zai Heguang Isua wangkeu ra hangge nang hingsing gu lei. ये यीशु मसीह ने नहीं मांगा है। Aize Hera ne lu nei mak ku lei. उसको welcome करने के लिए Chu gui ze keda ku ze, हम लोगों को यीशु मसीह ने बुलाया है। Bam ra hangge Heguangpeu ne rang ai lei. आज अपना दिल झांक के देखो। Pau ziegene namai anui lung nrak su ze pi gai ne lau. यीशु मसीह को welcome करता है या Heguangpeu ze anui hegui kua ze la mei mak mei. सिर्फ expectation में है। Na chei ze kuabe runne mei. अगर सिर्फ expectation में है, Chei ze anui nnum peibe runne mei. यीशु मसीह को आने के लिए खाली ठहरा होने से, Zai Heguangpeu ze wangkeu ra hangge anui kua de lei zena, आपका position जो बहुत खराब है। Nang bambe tak ze sia sang de lei. बुरा position में है। Siabe nsui ge nang sap ti de lei. यीशु मसीह को welcome करने के लिए हम लोग को तैयार रहना जरूरी है। Heguang Isua wangkeu ra bang ge anui gui kua ze keda sing ra lei. मान लो कि हम लोग उनका दिमा हासाओ का CM या DC आया है। Cheu ze anui ning kang ke lei, Dima Hasao gu CM mei, DC mei wang ai ze. हम लोग उनका बस्ती में हंगरुम में आएगा, हम लोग visit करेगा बोल के मालूम है। Anai ram Hangrum ge ngkiami gu lei ze anui chi ze. हम लोग उनको कागज भेजा है। Anui dage leusi penui samlang chang ai de lei. हम लोग बस्ती वाला लोगों सब पे चलो, जूम में जाएगा, कभी नहीं बोलेगा। Ke lei, anui lu ta kam ke lei ze acheu ra mak lei. आप लोगों कोई साहेब को welcome करने के लिए जरूर तैयार बैठेगा। Chi saibe wang ra hangge anai ramme bau hegui kua ze keda kua gu de lei. क्योंकि वो बड़ा आदमी है। Chibe ne lau na pa ziemmena kedi kau dadege. Dima हासाओ का राजा है। Anui NC Hills Dima Hasao gu heguang da ze. NC Hills का राजा है। तो इसके लिए आप लोग को जरूर welcome करेगा। Pau ziegene nangnui hegui ze keda kua sing gu lei. हम होने से भी हम welcome करने के लिए I zaine du, I du keda kua gu de lei. अगर आप इंसान, ये दुनिया का साहेब लोगों को आने में इतना welcome करने के लिए तैयारी बनने से, Anui ziemmena ramme, kedeiperei heguangme du wang ra hangge hegui kua ze keda kua di ze na. यीशु मसीह आने के लिए क्यों आप तैयार में नहीं रहेगा? Dai tew ze heguangpeu wangkeu ra hangge anui keda kua mak ra lau. ज्यादा से ज्यादा सुबह से शाम तक हम लोग उन काम का बारे में दिल में सोचता है। Anui keringbe ge tingchua gene chu ze gi ria kechangbe anui tâtew ra bang runne ning zie ze ai सुबह से अपना काम में हम लोग उन लगा रहता है। Tingchua gene chu ze anui tâ runne tew pela ze bam de lei. रात तक क्या काम करेगा, क्या मिलेगा, क्या खाएगा, कहाँ में पैसा मिलेगा, कहाँ में क्या किनेगा, पूरा अपना ले हम लोग उन time to waste करता है। Mui bria chang ze anui aigum ze ning ze, ngkau ne rangkâng ngau me, ngkau ne ang ibe ngau rabe, mpui ramme runne anui ning ze bam bam de lei. ये हम लोगों ने अपना दिल में कभी नहीं रखा है कि यीशु मसीह आने वाला है, हम अपना आप को तैयार रखना है। Kane anui lungge acheu ze kai mak lei, heguangpeu wangkeu dai gu da ze I keda kua ra lei, kacheube lung ga lei anui dage. हमारा family को तैयारी करना है। A kibaume je keda kua ra de lei ze. हमारा neighbor को तैयारी करना है। A kiningme je ngua keda ra de lei ze. अपना आप को तैयार करना है। A runne chu keda ra de lei ze. ये आप कभी सोचा है? Aize madau ga nangnui ning ai mei? अगर ये आपका दिल में थोड़ा सा भी नहीं सोचा है तो Aize nang lungge kecheîne du ning gai mak lei zina. Noah का time का इंसान लोग उनसे फर्क कुछ भी नहीं है। Noabe ting gu ziemmena ramme benai mâ ze kechambe ga de lei. हम लोगों का यीशु मसीह को आप मांगो या मत मांगो, Anui wangpeu, anui wangpeu Jisu Khrista nang ne nei zai nei mak zai le du, एक दुनिया को ऊपर का, एक आदमी को ऊपर में judgment के लिए जरूर आएगा। Pa samram ra hangge wangkeu sing gu de lei. और आज जो भी यीशु मसीह को लिए काम किया है, Zai namai ge Heguang Jisu hangge tâtew lu ma, यीशु मसीह के लिए, यीशु मसीह के लिए अपना जीवन त्याग दिया है, Heguang Jisu वो sacrifice किया है। Heguang Jisu hangge pa keringbe peipat lube kau a, वही इनाम, अच्छा इनाम यीशु मसीह लेके आएगा। Chi, pa hangge hetu hîkibe Heguangpeu ne tekeu gu de lei. और यीशु मसीह को खुशी से welcome करने चाहिए। Zai heguangpeu ze anui misui ze kedakau di mei. यीशु मसीह तो हम लोगों को खरीदने वाला है। Heguang Isua anui ze lui lube peu lei. हम लोगों को प्रेम करने वाला है। Anui ze hungbe peu lei. और आपका जिंदगी देके हम लोगों का मोहब्बत करने वाला है। Anui hangge pakringbe peipat kai lu ze bambe peu lei. इसके लिए यीशु मसीह चाहता है कि Pau ziegene heguangpeu ne lu nei lu za. हम लोग भी उसका दिल को उसको दो। Pau ziegene anui lung ze pechu peipat kai ra. आज फिर से आप अपना पिता के साथ में close है। Nang nang peu benai puina tew ze bam gum ze. अपना माता के साथ में close है। Nang pui benai puina tew ze bam gum ze. अपना भाई और बहन के साथ में close है। Sikiname ze puina tew ze bam gum ze. ठीक उसी तरह यीशु मसीह के साथ में close करने के लिए आपको मांगता है। Gum ze heguangpeu dage puina tew ze bam ra hangge pa ne lu nei de lei. यहाँ तक कि आपका दिल में रहने के लिए मांगता है। Zai nang lung ge pa bam ra hangge pa lu nei de lei. और हम लोग यीशु मसीह के हम लोग जब डरता है, Zai heguangpeu ze anui ying ze bam ge. यीशु मसीह दुख से रोता है। Heguangpeu â hap ze bam de lei. आप कुछ भी नहीं सोचता होगा। Nang mâ ze ning mak lau de lei. पाप से आप जब हारता है, Nang hemui ge kawai ze bam de lei. शैतान के साथ में काम करता है। Satanbe satew ge nang bam di lei. कुछ नहीं रखता भी हो सकता है। दिल में कुछ भी नहीं रखता भी हो सकता है। Nang lung ge mâ ze ning ai mak ze bam lau de lei. लेकिन हेवन में यीशु मसीह कितना दुखी रहता है। Tinggîm ge heguangpeu ndai tew ge pelung sia ze bam lau. ये अपना आत्मा की तरह में सोच के देखो। Chipau ziegene anui herui ’mbe pi ge anui ning ai ki lei. आज भी आपका पाप का वजह से यीशु मसीह रोता है। Mai ge du nang gu hemui ziegene heguangpeu hap ze lamui lei. और हेवन का एंजल लोग उन Zai tinggîm angelme ramme du. आपका जगह, आपका कुर्सी, Nang bam, nang tau rabe bam ge. कब आप कुर्सी का हकदार बने और कब कुर्सी में बैठे, ये आपको Ndai tewbe lua ne, nang bam ge wang tau ai gu lau ze kacheu lei. इसके लिए आज अपना दिल बना लो। Pau ziegene nemai helung teleu ke lei. यीशु मसीह को सिर्फ नहीं देख के Heguangpeu zu ne gui ku sua mak ge. खुशी से welcome करने सकने के लिए अपना Hesui gene anui keda ku ra hangge teleu ke lei. हम लोग का यीशु मसीह हेवन से जरूर हम लोग को लेने के लिए आएगा। Heguangpeu anui je ngua ra hangge wangkeu dei sing gu lei. और आप जरूर देखेगा। Zai nang chi ngau sing gu lei. Cloud के ऊपर में आएगा। Kemau gene wangkeu ze. पूरा उसका शक्ति के साथ में। Peranchibe rezie gene. Heaven का एंजल लोग उनके साथ में। Tinggîm angelme benai. Trumpet के साथ में जरूर आएगा। Hegelikie benai. घोड़ा में राजा का तलवार लेके जरूर आएगा। Hekun gene pe gu heguang kie tei lu ze. ये आप एक न एक दिन जरूर देखने मिलेगा। Mai ke maka ma ke ga nang ngau sing gu lei chize. चाहो आप मर गया भी हो, Nang chai di zai du. तब भी ये आप देखने मिलेगा। Nang ngau sing gu lei chize. अगर जिंदा भी हो, Nang ringku zai du. तब भी देखने मिलेगा। Chize ngau sing gu lei. आप पापी भी हो, Nang hemui zai du. तब भी देखने मिलेगा। Nang ngau sing gu lei. आप कैंसर भी हो, Nang lungkeu ne chi lu zai du. तब भी देखने मिलेगा। Nang ngau sing gu lei. फर्क सिर्फ ये है, Zai chi chansei du da. अगर आज यीशु मसीह को आप दिल देता है, Heguangpeu dage nang lung peipat kai lu zai na. उसी वक्त आप खुशी से यीशु मसीह को देखने Chipau hige nang sui ze Heguangpeu je ngau gu de lei. खुशी से यीशु मसीह को welcome करने सकेगा। Nang sui ze Heguangpeu je nang keda ku gu de lei. अगर नहीं तो Mak zai na. आप जरूर रोएगा। Nang hap sing gu de lei. इधर से उधर भागेगा। Ilia ne ilia, teze pak gu de lei. यीशु मसीह का डर से रहेगा। Heguangpeu je nang hing ze bam gu de lei. आप मरने मांगेगा। Nang chai nei gu de lei. लेकिन मर नहीं सकेगा। Chai chi lak lei. क्योंकि ये मरना मुरना पूरा पार हो गया है। Chipau hi za chai ra bi ze ’nkau du de lei. इसके लिए आपका साथ में जो टाइम है, Pau ziegene chuna nang hangge pi bam lu. अपना दिल बनाने के लिए जो प्रभु ने मौका दिया है, Nang lung teleu ra hangge Hera ne pi pei de lei. आप अपना दिल खोलो। Nang nang lung le kai du lau. यीशु मसीह के लिए जगह रखो। Hera hangge bam pei du lau. और यीशु मसीह का महिमा देने से Zai Hera hangge chi ra hangge tewchi ra. अपना जीवन को प्रभु के लिए sacrifice करो। Anui keringbe ze Hera dage peipat kai du lau. हम लोग मालूम है, Anui chi lei. Hangrum पूरा शायद पूरा खुशी है। Hangrumme haimena anui sui ze lamui lei. क्यों खुशी है? Nai tewbe ne nangnui chi lau. Compensation मिला है। Compensation ngaube ne. Compensation मतलब क्या है? Compensation rimba ze kau lau. पैसा। Rangkâng. पैसा को ऊपर में हम लोग जरूर खुशी है। Rangkâng peireige anui misui sang la lei. बहुत गौर, एकदम दिल से, बड़ो दिल से बोलता है। Anui lungki tau ze la lei. पूरा फैमिली क्या मांगता, क्या नहीं मांगता, मांस मांगने से खरीदता है। Anui ki ge ngkau kanang mei, ngkau kanang mei, ka mei kanang mei. नया गाड़ी मांगने से नया गाड़ी भी खरीदता है। Gari kachibe lu nei mei, gari kachibe lui ze. Crore crore लेने वाला भी है। Crore crore ngau du lamui lei. आज हम ये आपको बोलता है। Mai i nangnui suage rang ai lei. आप लोग जरूर खुशी करो। Nui sui nta ze bam du lau. आप लोग पूरा फैमिली जरूर खुशी करो। Nui ki kelak ramme nui sui sang ze bam du lau. लेकिन पैसा के ऊपर में खुशी मत करो। Kane rangkâng peireige nui sui se lau. आपको देने वाला, पैसा देने वाला प्रभु यीशु मसीह के ऊपर में खुशी करो। Nui ze peipeu Hera peireige nui sui lau. तब हमेशा के लिए आप खुशी हो सकते हैं। Chine zaine nui beting betang nui sui ze bam gu lei. प्रभु के सामने खुशी जनाओ। Hera dage nangnui suibe peipat kai lau. यीशु मसीह के सामने खुशी जनाओ। Isua dage nangnui suibe peipat kai lau. तब यीशु मसीह भी खुशी होगा। Chine zene heguangpeu du pesui gu lei. अगर आप पैसा को ऊपर में सिर्फ खुशी होके यीशु मसीह के सामने खुशी नहीं होगा। Nang ne rangkâng peireige nang sui lu ze, heguangpeu peireige nang sui mak sena. ये खुशी यीशु मसीह जरूर आपसे, आपका हाथ से छीना जाएगा। Aipau suigut ze nang dagene Hera ne lu tat dai du lei. ये खुशी जरूर छीना जाएगा। Aipau suigut ze nang dagene tei tat dai du lei. अगर आपका फैमिली खुशी चाहता है, Angkibaume nui sui lei zena, प्रभु को खुशी करो। Hera suigut tew lau. तो आपका फैमिली में खुशी होगा। Chidezai ngki ge, ngki sui gu lei. अगर प्रभु खुशी है तो हम खुशी। Hera ne misui zena, anui du misui de lei. अगर प्रभु हम लोग के ऊपर में दुखी है तो हम लोग जरूर दुखी। Hera ne anui peireige pelung pum zena anui पूरा ये 100% पे है। Aiza konsing kau lei. ये दुनिया का अंदर में हम लोग जरूर आशीष मिला है। Ai kedei peireige anui Hera hingnam ngau bam de lei. कोई ज्यादा मिला है, कोई छोटा मिला है। Mihangsame ngau ke, mihangsame ngau cham de bam de lei. कई कई तरह तरीका से हम लोग प्रभु का आशीष मिला है। Ndaigum mei gene anui Hera kahingnambe ngau bam de lei. हम लोग जूम करता है, जब जूम में ज्यादा धान मिलता है तो धान को ऊपर में हम लोग खुशी हो जाता है। Anui lu tatewbe ge, lu ge, mai mra ngau kibe de ga, chigi pau peireige anui sui bam de lei. लेकिन रात भर, साल भर देखभाल करने वाला प्रभु को हम लोग भूल हो जाता है। Kane kemui keba betingkum tali pie bampeu ze anui ngai ndi da lei. आपका दान, आपका आस, आपका हाथ में है। Nggu tew nemai nang ba ge lamui lei. साल खत्म हुआ। Nchuana ya ga lei du lei. आपका खुशी भी खत्म। Nsuibe du ga lei du lei. इसके लिए आपका खुशी हमेशा रहने सकने के लिए Pau ziegene anui suibe ze bam bam ra hangge. दान के ऊपर में खुशी मत करो। Hedi tew peireige nangnui suibe kai se lau. आपको दान देने वाला प्रभु के ऊपर में खुशी करो। Tew peipeu Hera dage nsuibe kai lau. हमेशा हमेशा के लिए आप खुशी रहे। Chine zaine beting beta nang sui ze bam gu lei. हमेशा हमेशा के लिए आप प्रभु के ऊपर में खुशी रहेगा तो Chi beting beta Hera dage nang suibe bam ze na. आपका हाथ में अगर पैसा नहीं होगा भी खुशी रहेगा। Ndage rangkâng ga lei su du nsui bam gu lei. धान खाने के लिए नहीं होगा तब भी खुशी रहेगा। Tew tew ra ga di su du nsuibe bam gu lei. क्योंकि हम खुशी है। Kau tewbi ne misui lau ze na. प्रभु के ऊपर में। Hera dage misui lei. हम लोग का खुशी प्रभु के ऊपर में हम लोग निर्भर करता है। Hera dage misuibe anui peipat kai ze bam lei. इसके लिए आज हम आपको बोलता है। Pau ziegene namai i nangnui suage sa de lei. आज आपका ये खुशी Namai nangnui suibe ze प्रभु का खुशी में बदलाओ। Hera sui gibe ge tew keli gai lau. तो यीशु मसीह को आप वेलकम कर सकेगा। Chidezaine nang Hera ze gui kut bam gu lei, hallelujah. आप आराम से यीशु मसीह को वेलकम कर सकेगा। Nang Hera ze nsui ze hegui kut ze bam gu de lei, keda kut ze. तो यहाँ से पवित्र आदमी लोगों को एक एक जब लेकर जाएगा। Aigene ziemmename ka'nchime ramme ze ngke ngke ne ze ngua chu dezaine. इनके साथ में आपको भी लेकर जा सकेगा। Chipaume ruage ningchu du ngua chu lei, hallelujah. ये दिन के लिए हम लोग ठहरता है। Chipau mai hangge anui kuâ ze bam de lei. हम भी मांगता है। I du nei kau lei। हमारा जिंदगी काल खत्म होने से भी हम मांगता है। Nchumai pak tat ti zaine du, i keringbe sau zaine du ya nei de lei. अगर हम कल मर गया तो? Nchunai chai ze na. हमारे लिए तो बहुत खुशी है। A nga sui kesang de lei. ये दुनिया का तकलीफ। Ai kedei pere ka rei ram ze. ये सबसे मुक्ति मिल जाएगा। Chipau ramme gene i lungzeine tew du de lei. लेकिन प्रभु को हम ये कभी नहीं मांगता है कि Kane i Hera dage aigum ze kie me lei. हमको यहाँ से जल्दी लेके जाओ, ये हम नहीं मांगता। Aigene su lu pat kelu de lau ze i kie mak lei. प्रभु को हम ये मांगता है। Hera dage i kie ze bam de lei. हमको और जिंदा लंबा करने के लिए हम मांगता है। I keringbe tew ntie ra hangge i Hera dage lu nei ze bam de lei. क्योंकि उसके लिए काम को करने को। Kau tew ra ne lau zena, pe gu tâ yibe ramme tewtat ze bam ra hanggene. आप लोगों का बीच में और काम कर सको। Nui ruage tâtew bam ra hang ziegene. यही प्रभु में हम मांगता है। Aize i Hera dage kie bam lei. आज हम जरूर हैरान है। Mai i rangga lei sang bam de lei. लेकिन प्रभु के लिए हम हैरान हो सके। Kane Hera ziegene i lei ze bam lei, pau ziegene i a sui kadesang lei. इसी में से हम खुशी है। Pau ziegene i a sui de. इस खुशी में प्रभु खुशी है। Hallelujah. Aipau suibe ze Hera du pesui de lei. Hallelujah. यही प्रभु का खुशी है। Aize Hera suibe de lei. अगर आपका ऊपर में प्रभु खुशी होगा, Hera nang peireige sui ze na, आप आराम से प्रभु को वेलकम कर सकेगा। Nang Hera ze nsui ze kedaku gu lui de lei. सिर्फ ठहरने वाला में से अपना नाम मत रखो। Acheu ze kuabe ge nang zi kai se lau. यीशु मसीह वापस आने के लिए ठहरने वाला तो बहुत है। Isua wangkeu ze rang kuame ge ki misongga lamui lei. लेकिन वेलकम करने वाला बहुत कम है। Kane kedakuame sam kesang lei. इन कमती में से आज प्रभु आपको चुना है। Chi kecham ruage Hera ne namai ningchu kelang ai de lei. इन कमती में से आप एक होने के लिए प्रभु Chi kecham ruage nang ze kat sang Hera ne lu nei lei. इसके लिए किसी हालत में Aigum ze, aigum bam ये मौका में आप Aipau hibe ge अपना दिल, जान, सब प्रभु का हाथ में अर्पण, सरेंडर करने तक Nang keringbe, nang keringbe nang lung leine Hera dage teipat kai ra hangge tew lau. और एक दुनिया का खुशी जो है, Ai kedei pere sui gu ramme ze, अपना left hand side में रखो। Nang ba kumbe pi kai ne lau. ये सिर्फ एक जन, एक टाइम के लिए खुशी है। Aipau ze lokat sui gu ramme lei. असली खुशी है प्रभु में। Sui gu kakesangbe ze Hera dage runne lei. और जब हम लोग हेवन में पहुंचेगा, Zai anui tinggîm changbe zaine, वही में हम लोग का असली खुशी मिलेगा। Chige anui suibe kakesangbe ze, जो हमेशा के लिए खुशी मिलेगा। Tingbe ta sui gu ze, जो सर्व जीवन के लिए हम लोग खुशी मिलेगा। Ringbe chun makbe sui gu ze. ये दुनिया का खुशी जो एक छोटा सा टाइम के लिए है। Ai kedei pere sui gu ze beting kedui nang runne lei. इसके लिए आज आप अपना जीवन Pau ziegene nang keringbe प्रभु का हाथ में अर्पण करो। Hera dage peipat kai lau. और अपना जीवन प्रभु का नियम में, नियम के मुताबिक चलने के लिए प्रभु का हाथ में अर्पण करो। Nang keringbe ze Hera ne luneibe luigum ze tat chi le ra hangge Hera dage peipat kai lau. आजकल हम लोग जो लड़का लड़की लोग Nai ting rang lem ramme बाइक चलाता है या गाड़ी चलाता है, इधर से जाता है, इधर से आता है, कभी हम लोग ये दिल में नहीं रखता है कि हम लोग मर सकता है, ये कभी दिल में नहीं सोचता है। Bike kerei ze, gari kerei ze, i chai gu lei, mak ke ka chai gu mei, kacheube du anui dage. हम लोगों के साथ में पवित्र है ना नहीं, हम लोग कुछ भी नहीं। Anui dage ruitanchibe la mei, ga mei, chi mak ze bam lei. सिर्फ जवान लड़की लड़का नहीं, माई लोगों भी। Rang lei me run mak ke, hepuime ram du। लोगों भी ज्यादा से ज्यादा हम लोगों Hepeume ram du aigum ze. अंधा की तरह हम लोगों दिन गुजार लेता है। Mikchit kau gum ze tewze anui keringbe ta bam de lei. सुबह निकलता, खाना खाता, काम करता, फिर शाम आ जाता है। Tingchu chu lu ze anui tak tew da, meta tew da, hegi keu dai da. एकदम हमें डेली दिन गुजर जाता है। Aigum ze nai nsang ne tat pela ze bam de lei. लेकिन कभी हम लोगों का दिल में, हम लोगों का साथ में Kane mai kat te anui keringbe anui lung ge पवित्र आत्मा है ना नहीं है? Ruikanchibe la lei ga lei ze. ये कभी नहीं सोचा है। Anui madau de ning ai mak lei. एक अंधा की तरह हम लोग रह रहा है। Mikchitbe kau gum ze anui lung bam de lei. हम लोगों का बहुत खुश नसीब है। Anui hangge anui nsuibe mpau kar gabe de lei. इस अंधापन को हटाने के लिए Aipau mikchitbe ze tuan ra hangge प्रभु ने ये क्रूसेड का मौका दिया है। Hera ne aipau hibe crusade anui ze ngua chang ai de lei. ये मौका को हाथ से गंवाने के लिए Aipau hibe ze nangnui dagene tat ra hangge कभी मत दो। Pei gai se lau. ये अपना जीवन सब ये हम लोगों का जीवन सब कोई भी अपना हाथ में नहीं है। Anui keringbe ze anui ba ge ga lei, ni ze. सब प्रभु का हाथ में है। Pelane Hera ba ge lak tam lei. प्रभु का मन की तरह चला है। Hera ne luneibe luigum ze. प्रभु का समय की तरह चला है। Hera ne pehî peibe luigum ze. प्रभु ने जैसा हुकुम दिया है, उसी तरह चला है। Hera ne pie gaibe luigum ze. इसके लिए प्रभु का हाथ में हम लोगों ने अपना जीवन जो Pau ziegene, anui keringbe ze Hera dage peipat kai ra lei. और हम लोग का यीशु मसीह जो Zai anui hangpeu Jisu Khrista. और देरी नहीं होगा, जल्दी आएगा, ये पूरा 100% है। Tie ta de lei, wangkeu ziu de lei. इसके लिए अपना आप को यीशु मसीह को मिलने के लिए, welcome करने के लिए तैयारी। Pau ziegene anui runrunne heguangpeu ze hedau ra hangge keda ra de lei. रखने के लिए आप लोग को हम अनुरोध करता है। Aigum ze ningnui ze kiam mai de lei. यीशु मसीह के नाम से, आमीन। Heguangpeu Jisu Khrista ziegene, amen. Samibe, sai dibe nteu nang pei ra ne hing nang mai lau.